ukutya kwaphezulu thina okanye isithize sekumnyama sikutya oku kutya sifuna into zesisenzele kusakhanya uyawuva ke xa sigqiba uthetha ke sigqibelisa utla ukwantatiyana harabela uhlare lisedi khanya ke ngoku i-light nokukhanya asidibani nento zobumnyama siyayibona ke ngoku ngoku ke kukho le ndawo ethi Bahlakoana esuthwini le nto ithi mvela le sivele mos ithi mvela le aba bantu ke uba ngaba uthi umntu uthi kuwe Bahlakoana ongumkwenu ngowakokwenu unqolo aba bantu ke ngabantwana bomntu omnye baze bababini oonyana abekhula ke aba bantwana olise ngulisema ukhula kwabo kwafumaniseka okokuba lo mkhulu kufuneka abe yinkosi lo mncinci wanoontanga bakhe bayakoluka abebuya bafumanisa into okokuba kuyawufuneka ke ngoko ubana babe ngamahlakani abakhulu ababo bathi abanye abamfondini ngoku basiyoluka wena wawungusosuthu wethu asinawuphinde siyoba nomnye mayibe nguwe inkosi yethu badicayida ke uba mababaleke ke nobukhosi obo bashiya umkhulu bemka nabafazi nabantwana baze bathi ke ukuze bangatreyiswa balandelwe babuzwe ngabantu bana batshone phi na batshintshe icebo lokuba apho badlula khona abebuza ukubana bangobani na ze bathi singamamvela le bame kuloo ndawo ngoku abakhulu wata bebalandela bezosabela yeyi mani akukho bantu bakhe badlula apha silahlekelwe ngabani nawo kodwa hayi bakhona abantu abadlulileyo bangamani bathe bangamavela le bathi kabakhulu hayi thina sifuna abakwenu asifuni mavela le ayingaba siyayifumana ke ngokulona ngokuze ke bazofika kule ndawo ethi Bahlakoana bahaphulwa isema bana baningi bahaphulwa isema wale zizindlu ngezindlu ke kwalapha Bahlakoana kuteli bahateli siyayibona ke ngoku ngoku ke ndenzela ubana ke ngoku ningabhubheki ukubana aba bantu ke ngoku kuthiwa ke Bahlakoana andithi singamambathangubo le ngubo ke ntombi yasekhaya njengoba sikugcina sikombathile injongo yale ngubo ke kokokubana wonke umntu umombathise le ngubo ungakhethi mntu uyabona nathi wonke umntu ozimanya nathi simombathisa le ngubo wombathisa abantu ubushushu le ngubo ke yisayini yobunye kuthi neunithi kungoko ke ufumanisa ubana ke sinxibe ezinto namagama ke kwalapha kwezinto uba niyawuphawula futhi nizawufumanisa into okokuba zinxitywa ngendlela efanayo ootata ezinto akufunekanga sizifihle funeka nizazi ootata niyayibona mos ezi ngubo ubucommon bazo noba zingohluka ngemibala neentoni nedesign into ecommon kwezi ngubo yile migca niyayibona ootata uzawufumanisa imigca yabo bona ijonge ezantsi siyayibona uba ke umntu ukunxibisile ke intombi yomsuthukazi waze wakujongisa ezantsi sithi uyagqwetha okanye ungumntu ongutata zayinxibe kuwe ikrose ngolu hlobo uyayibona ke ngoku sithi ke ngoku uyidlisa isusu uyiseyisa mali ngoomama ke yabo ema ngolu hlobo imigca iyakrosa siyayibona ke ngoku babuye ke oomama ke ngiyawubona ubana ootata banxibisile bayigqwethela ngaphandle oomama siyayibona ibe yihafana ke ime ke ngolo hlobo basoloko beyiqhoboshela ngaphambili sisayibambile kodwa uba niyambona utata uThabiso eyakhe ithweni
ibekelwe apha ecaleni. Siyayibona ke ngoku i-difference yokuyinxiba le ngubo ilapho. Ngoku ke senzela into yokokuba uzawumbona umSuthu, ndenzela ukubana uzungaculwa uba ngaba uthe waza nje watsho kuthiwa hayi shem nguye lo, hayi lona yena uyasinceda uyakhala. Siyeva ke ngoku? Ngoku ke kukho amabhayi, kukho ntoni ezi ke ngoku sizibiza uba lisolanka apha kuthi singabeSuthu. Sayibambile musine, senzela uba ke nikwazi uyifumana, nibone uba zihamba njani ke ezi zinto. Sinxiba ke le ngubo siyombathe noba sekushushu, asohlukani nayo. Nawufika yindlela ke esithi sibonise imbeko ngayo le. Wawufika noba kukho umngcwabo, noba kusenkonzweni asiyithuli thina, yintlonipho yethu ingubo. Ngoba sinenkolo ke ethi iimpahla zikaYesu wayewombatha ingubo. Uba nje ndikhe ndabamba emkhumbumelweni yengubo yakhe. Siyayibona ke le nto sisoloko ke singahlukani ke nale ngubo. Ngoku ke siyinxiba ke ngolo hlobo. Nivile musubana kiimpahla leli ngwana wa Bahlakoana upetshwa kathali ya tshepe. Le nto ziyibiza itshepe le nto iSpringbok. Ayiqhawuki le nto le. Uyaqonda ke ngoku? Sasenzela loo nto ke ngoba sasingafuni into ethi xa sihamba nomntwana ihamba iqhawuka, ibe weak, ibe strong. Sabuya ke sanale minqwazi. Le minqwazi siyayibona musuba nanko omnye phaa kutata uThabiso. Siyawubona lona musi. Uthi ke mudianye. Siyawubona. Xa kusithiwa ngumudiyanyewe ulolu hlobo ke. Le shape yalo mnqwazi yi-shape yalaa ntaba uKim Moshweshwe wabeSuthu wabalekela kuyo kwi-history abayifundayo kuthiwa yithaba busiwo. Yintaba ke uzawuva abeSuthu bathi mokgolong wa kgotla thaba busiwo. Xa bethetha ke kuthiwa yintaba ke abeSuthu xa bebaleka iimfazwe zomzilikazi namabhulu nootshaka babalekela phezu kwayo, bathi bawuza iintaba babadilizela ngamatye. Siyayibona musi? Ngoku ke emini ke le ntaba uyayibona, ebusuku iba nkulu kunasemini. Kungoko ke kwathiwa yithaba busiwo. Phaa encotsheni yayo le sayini le ibonisa ke laa ndawo ekuthiwa ibizwa uNontabule ngesiXhosa. Inale nto ke yicrown yakhona apho ke amatyala abeSuthu axoxelwa khona. Uyibone ke nje uba isehla ke yiyo. Iyathanda ke ukubana ibe nezi ndawo yohlulwe. Ayiko kuhombisa oku. Kubonisa ke okokubana phaa phezulu ingangathi ngomhlaba. Ihambe ibe namawa kwezi ndawo apho uzawufuneka xa ukhwela khona ke phaa kulo mamakho ke ngoojambasi abantu abahla ngomva iweni. Behla phaa ke umntu akehli lula kulaa ndawo. Uhlwa kalurholo tsaliputsanyana. Kofuneka ufumane indawo yokunyuka apha, unyukeki lula, ungatyibile kuyowuwa wenzakala. Kulapho ke umkhosi ke wabeSuthu waMshweshwe ubuncathama khona ke abantu behleli apha phezulu ukubakhusela kwiintshaba ezisuka ezantsi. Xa uqala utshaba ngathi liyavela apha ekoneni, nanku umSuthu uncamathi uthe ncathama ambulale engakhange aleqane nayo. Siyayibona ke ngoku ezinto ke ngoku zimela loo nto iyofika phaa ezantsi. Uba ufikile kwabeSuthu soloko bekusoka ngale nto. Noba ungupresident waphina, noba uyintoni, usokwa ngeento ezimbini, ngengubo nalo mnqwazi. Lona ke ngoku
ke mosea ke la bothabisa ke mosea uyayibona ke ngoku ayenzwanga ngenxa efanayo nale yelanga ke noomama xa besebenza emasimini behlakula nootata yiyo ke iminqwazi yakhona ke le siyayibona ke ngoku kubekho le nto kuthiwa ke murifi siyayibona ke ngoku imurifi hewo esiXhoseni ukhona musandithi ugalela ke ngoku bekumele into okokubana xa la mazimba niwanikwa apha ningcamla ngabanye kusetyenziswe le tshepha nisele ngayo siyayibona ke ngoku endaweni yebhekile nantsi ibhekile yakho kuselwa ngayo andithi sisayibambile kukho ezinye ke ngoku apha anamongonisa ihopula eyi sirutu wayiba umama basayi sirutu xa besiya ke oomama emasimini beyolima yonke into abayenzayo xa bevuna bagalela ngamathanga ziintoni bagalela babeke entloko siyayibona ke ngoku noba ke mhlambe ulinyiwe amazimba ingqolowa intoni na ifuna ke ngoku le nto kuthiwa kusifta ngoba bebeyenza ngezandla ukuvuna ukuba bathi bapula ngesiXhosa kuthiwa kuyavulwa uyawufika ke beyibambe ngolu hlobo bantu bayawolusa bayasifta uyayibona ke utata onjengotata uThambisa uzawuma ngapha kwetha abize umoya noba ilanga lishushu uzawukhwaza umoya uzawuza ngoba kufuneka kubekho umoya uzoyiblowa le nto uzawuthetha ke uzawuva ke xa besitsho ke ngoku bathi hayi neli Basotho pula ikabe yina xa ingabe Sotho noba ilanga lishushu imvula ingana utshilo ke intombi ethu yathi hayi kuthiwa ke ngabe Sotho uba iweda ike yatshintsha ze niyazi ke kuba kwendisa intombi yomSothokazi iba njalo ke lena musi ndiyayibona nayo okokuba idibene kodwa le nale bazibeka njani akule nto yakamkhoyo hayi zayibuyisela kaloku ndiyasebenza ngoku bazawuthi ke ngoku bagalele kuleya iwela apha kulena le nto andithi ithi ibe klini ke ngoku kuyasetyenzwa ke ngoku then ezi musi nasesiXhoseni zikhona zisebenza ngendlela efanayo zonke oyamo ke andithi ke ngoku apha xa begqiba ke ngoku nantsi le yobana uba umbona uyagaywa kuthi uyagaywa ke ndilajwa bawugalela benza usitampu andithi bagrinda ke ngoku bagrinda sendizenza ke ezi kokuba zisondele ibe ngumtshayelo lo aba ubinela mona batare fiela ngwanana re se kele matlakale andithi ke nizwe le fiela ngwanana re se kele matlakale ngoku ke singake sityele endaweni emdaka makutshayelwe ngoku ke xa kutshayelwa ke bethuna njengoba senivile ubana thina singabantu izinto zethu esizenza kwakusasa oomama bazawuthetha ke mayelana nale mitshayelo uba bathini na besifuna ke okokubana sibe kanti sidlule apho lena ibingekho apha yona oyilapha phantsi siyayibona ke ngoku
Unobangela ke ubana bebesithi ke abeSuthu ke xa ngexesha lembalela nobunzima lixesha behamba bebaleka. Umama uthe utata uba ubulelele nyamakazi sepe. Kuyawenziwa ke ibhayi uba umntana abelekwe ngalo. Umntana ke ngoku ungumntu otya into ezithambileyo. Uthathwa isibindi esibenisitya. Senzwe soft ibe yipapa ke ngoku. Umama atyisa umntana. Umgrindele sasibindi. Siyayibona ke ngoku. Wenza loo macebo ke ukwenzela okokubana umsebenzi ke uhambe. Ngoku bendisithi ke make ndidlule nje kuloo ndawo ningathi nqa ukuba ezi zinto apha kubeSuthu imini yazo ithetha uthini. Intsusa yazo ivela phi. Bebezisebenzisa xa bekutheni na. Kungoko ke bendisithi hayi make ndidlule nje. Ningathi nqa ukuba hey kuthiwa kuzawuthiwani ke ngoku apha. Uba mhlawumbi ukhona oqonda uba makazibuzele. Amathuba anqaba. Nizawubizwa nina ningoodaba. Ningoomakazi. Nani kaloku ningoodaba nithi kubantwana boosapho ningoonto. Nawubizwa baza oomakoti. Bazobuza hayi mina ndize ngoqhuqhu apha. Andithi nilibonile ibuku bangasathetha. Ndize ngeqhuqhu kamusele. Zithiwani into zalapha. Nawuthi ke tumi hey ubhuta wakhe wayithetha ke le. Kasi mazi wayezama uthini na. Make siyobiza yena uba uthi nawube ndiphi mna. Awuthathwa ke namalungelo wenu odabawo. Aziswa apha ngakuthi. Nishiyeke ningaphethanga lakwana. Mtima ngithabelwa nyana. Kuzawuqaliswa ngoku.